ko. Kau tanyo ka Uda tu, yo. Lah. Rumah dukun tu. Yo, Pak, ah. Rumah dukun tu. Rumah dukun apo yo tu? Angkau tu kelok kida mah. Kida kanan. Kelok kida lah. Kida masuak dalam rumah. Kida lah. Yo, yo, dah. Yo. Kida tu kanan. Tak ada, tak ada. Buat je, yo. Kan kida lah. Tak. Tak, yo. Kida lah. Mano rumah dukun lah dikarojonyo kek urang tadi tu ko. Iyo, kek mah. Oh, duduak liak. Oh, duduak liak lo. Wah. Kurang ado. Iyo, kurang ado. Tanyo lah lo. Mano rumah dukun tu nah, Da? Tahu urang. Ado tau. Rumah dukun? Iyo, dukun. Wah. Oi. Kali dah. Urang ko karajo kudun ni, ah. Tak karajo kudun, rumah dukun. Oi, kuma. Oi, betul-betul dah, mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong-ngomong, tagontuik ki paruik cik kayak gini. Apo ubek ko? Ai, tu dah murah tu deh. Tu murah. Ah, iyo betul lah. Cair kan, aia dah gonang ka lasong tambuak. Buah limau kapeh di tangah padang. Tu cik imbau di kue. Tigo macam tu, yo, bawa kamari. Dak payah cari dukun. Kalau gitu, yo dak payah cari dah. Kalau tuan mancari, payah mungkin. Tapi kalau den mancari tu dak payah dah, tak. Pokok ado iko. Ayo, cari. Oh, dah, dukun lah cari dah. Yo, kalau iko ado nyo dah. Ayo, dah, cari dah. Alah, ko yo kan den mancari dah, yo. Ah, cari lah, cari pak dukun. Ayo, dah, kan di jam 11 lah, Pak. Aia tagonang ka lasong tambuak. 24.000, 38 juta, 4 rupiah. Buah limau padang, apo deh? Buah limau kapeh tangah padang. Iyo, tangah padang. 4.100. Cimau deh. Cimau deh. Mau. Ayo kan tahu banyak. Dah 200.000. 200.000. Yo. Kalau yang tu ado tikas, Rak? Kayak ado tikas. Yo, tu nyo. Terus sebut tangan dukun nah, nyo. Ada gaya kau main deh, ngah. Ah, yo kan, yo. Kayak gitu ya. Bayar dulu. Ati pula ye, baru kena deh. Yo, tapi bayar lah. Ayo. Saya seorang kau utang yo, ye. Iyo, iyo, baru. Tak ada kan, kalau lanjai, bisa dia biar kita lihat. Tak boleh, mau kontik pada pay udah, ya, ni, dalam tu lah. Lupa aku. Kira lu. Ati bu deh tinyo rukun. Ati bu. Iyo, iso utang lo. Iyo, biaso lah, iyo, utang lah, mah. Ado lagi utang, Rak? Ado lagi, yo. Iyo, so kami kahi dak aja, bro. Ayo, ayo, ayo. Timbul dulu. Iyo, timbul, iyo, timbul, bro, deh. Ah, ka apo pun, yo lah, apo lah. Dahulu dia piti dah, apo lah, lo bawa lah, timbul lo. Oh, bawa lah, bro, lo. Dak bawa lah, sana, apo lah, piti, timbul, bawa lah, lo, kok bek kaki, yo, bek gitu. Iyo, bawa lah piti, bro, kalau tak beli, bawa rokok. Ada, ada, mau bawa, bawa, bawa lah, di sekolah lu nak, apo kan. Bawa lah, bro, lo, cak. Ndak bawa lah, kalau kan soal itu murah, eh, dah. Bawa lah, Pak Dukun, apo? Tali rokok, Pak Dukun. Gulo kopi, guys. Ndak bawa lah, kalau siapa, eh, nah. Kamu hubung saya, nah. Alah, ndak, Pak Dukun, ya. Eh, lah, mau piti dah, lo. Ya, kalau nak ninggai, ninggai lah, lo. Piti tak murah. Bilang ndak deh, lo. Ya, apo caro, Pak Dukun, lah, lah, piti ko ni cari mah. Oh. Ndak, ndak, Pak Dukun, beli dah. Ya, beli lah, bagi lah, tidak sah. Ayo, utang lah tu lo. Ayo, tinggal je lah, kau lah, beli lah. Oke dah. Dah, ado ni dah, kau dah. Ayo, kau lah, Pak Dukun. Bilang ndak, kiri dah. Ya, Dukun. Ayo, aja ni, saya mah. Kalau rapi, ubek tu. Ah, yalah, Pak Dukun. 3 hari, 3 hari dia dah montor lo. Ah, ini, ini, ini. Sok, ah, kami ayo, sok, dah. Ini, ini, ini. Ai. Takau dek labo dukun kiro lah. Bidak ndak piti, bidak ndak piti dah, kiro ndak juo. Dukun lah mata duitan. Halo, Pak. Yo, waalaikumsalam. Oh, Pak di mano? Ah, Jakarta, taruih di rumah, yo. Nomor rumah 1047, ah. Ah, iyo, iyo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, duduaklah. Yo. Apo tujuan andak kamari? Oh, tujuan ado, Pak. Ha. Atu lah kamari ni, nak duduak dulu. Apo di mano lah, ha? Oh, iko-iko ah. Awak kan rencana manjadi kepala daerah kan. Ha. Jadi mangkonyo ambo dari Jakarta kamari. Yo, apo iko? Yo. Itu se, lai, jadi bisa ndak Pak Dukun yang mambantu ambo kan gitu. Ambo asli Padang, Pak. Asli mambantu apo caro, ah? Yo, supayo nak manang awak bisuak di pilkada kan gitu. Nah, itu gampang itu, yo. Bilo mulai? Bulan 13 baleh nak, wah. Yo. Daftar lo bisuak tu. Yo, bulan 13 baleh, yo. Iyo. Nah, pun cara yang tahu di mano, di jalan tadi? Oh, pas lah tibo di pesawat kan, mandarat lah, awak kan nelpon. Oh. Dari mano sih, ado selalu di kawan, nah? Oh, lai antri ya, Pak? Pesawat dari Padang ka siko kan, banyak antri bawah, Pak. Oh, itu. Yo, kok di tadi tu, pada antri itu. Jadi, baa, Pak, yang anunyo bisa bantu atau indak gitu? Masalahnyo awak ado waktu dak lah, tu, Pak, kan sakali-sakali tu bisa dari Jakarta ka Padang, ka pakarjaan tadi kan. Iyo, iyo, iyo. Awak lah 15 tahun lah pulang, Pak. Jadi, di zaman calon kepala daerah, awak baliak kampuang. Kini mulai lo lah, dulu ndak? Anu lah, alun pernah lah, Pak. Lah 15 tahun lah pulang, Pak. Lah 15 tahun dah baliak ka Padang? Iyo. Ah, tapi dah sandai anu dah. Apo dah kan ado kini ni, kok? Yo, ndak, masalahnyo itu lah, ambo carito-carito masalah kronologi perjalanan ambo kan itu. Iyo, iyo, iyo. Ambo marantau, Pak, di Jakarta. Jadi, nak mancalon kepala daerah kini kan. Di kampuang. Apo karajo di Jakarta biaso lah? Oh, tukang koran, Pak. Tukang koran. Berarti itulah cukuik dana untuak mancalek lah. Oh, dana-dana agak 15 miliar tu lah. Ah, iyo, iyo. Ni kapalo Pak Desa, yo? Iyo. Kapalo Pak Desa mah lah. Ah, iyo, iyo, bisa tolong. Apo yo, Pak, yang dicari, Pak? Itu, oh, yo kini, Kak? Iyo. Ni kan tunggu, Bek. Ih, buat kayaknyo apa, Bek? Nah, kalau iyo, iyo tak sengaja lah, Pak. Iyo, iyo. Oh, ramuan yo? Iyo. Nyo, Bek, tu kalau ramuan tu, yo banyak lah. Iyo. Ramuannyo, nan partamo lah, pucuak bungkai. Pucuak bungkai, ompek pucuak, pucuak tangah lawik, tigo batang. Ulu hungai, ompek macam. Muaro hungai, 12 macam. Oh, gitu. Iyo. Di Jakarta tu hungai, Pak? Hungai-hungai ketek tu lah. Oh. Yo kan ado datang aia tu, ado datang aia tu. Kan ado iklan tu kan mah. Kan mano sumua situ ambiak. Kan ulu dah. Muaro tu kebak tu. Oh, gitu. Yo, itu singkek kalau siko banyak. Tapi ujuang-ujuang tu itu ina kalau siko lai. Ha, ujuang-ujuang tu iko ina. Onyok lah, mano nak kan. Pacah dapek tigo puluah desa. Oh, jadi itu ya, Pak? Iyo, iyo. Ibu cek pulo, bapo boleh, Pak? Ah, caliak mulai lah. Angen, dek, ya. Ha. 150 juta. Peti cash ado lah, Pak? Apo caro, Pak? Jadi, kecek ko, ndak ado urang apo, ya? Oh, ado ATM ko? Iyo. BCA, Pak? Hah? Bank BCA. Dah, be, dah. Bank jatuh, kan jatuh piti ko dah. Oh, betul. Bank jatuh. Oke, Pak. Mau cek entar dulu, Pak. Ya, cek lo. Ma ATM tadi. Tolong gesek tu lah. Tunggu sebentar, uang Anda akan jatuh. Apalah dia ni, ha? 50 juta, banyak lah. Karuang tu, Kun? Karuang apo? Banua, lamar. Ayo, jadi. Oh. Bara banyak piti di rumah, Kun? Ya, kau ya, dua ekor yang tadi, ndak? Oh, iyo, iyo. Uang muko tadi, 150 lah. Jadi, apo caro jalannyo, Kun, ko, Mami ka barangkek Jakarta kini, Kun? Jadi, nan ramuan itu lo lah saminggu kini lo. Nan rampai-rampai tadi tu mah. Bisuak ah, kalau telepon tadi ZS lah. Yo, ko nyo jadi kapalo desa lah, kencang-kencang eh, ko nah. Jadi bulan ini ya? Ndak, bulan 3 uleh. Ah, bulan 3 uleh. Ya. Ah, iya, iya. Aden telepon bisuak bulan 4 uleh, Tan. Ah, iya. Bako ndak apa? Ndak sudah, asisten satu wak sa apo dak? Ah, iya, iya. Pitih ado utang wak salah nan ka bayia lai. Oke, ni kan lah bayia ado sajuta tu. Jadi, kau kan lah mungko untuak mancari ubek tadi, untuak cari ramuan ni, nah. Ah. Itu adalah minta apo saya ado mungkin ya. Bako lai kiro-kiro kon? Ya, dak lah banyak bana, dikali ampek ko. 200 kali ampek, berarti 800. Iyo. Iyo, ko batolong bana, ko harus manang lah, kon. Eh, iyo, itu manang tu, iyo. Jadi, den ini kalau manang lah. Tantulah nak manang, manang ni lah. Iyo, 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 iyo. Tu apo caro ya, ko sa kon, jalan nampak kon, kalau lain tu. Ko lawan tu mah kon. Lawan, ah, iyo lah, lawan tu ya. Ah, borek lawan. Iyo, tapi ya. Ah. Jadi, apo ni urang tu apo nyo kiro-kironyo di lawan tu? Saingan awak tadi ya? Ah, iya. So, yo, jan apo leh. Ah, tu iyo dah, iyo dapat panambah tu, iyo tigo mato sih tu, iyo. Tigo mato? Ya, bicara tigo mato mah. Ah, pirang kan tu? Tapi saingan tu harus di apo lo? Ayo kamari. Jadi kan di bako, kan di haki, kan di, dak ayo gerang lah. Kalau haki dak ayo gek dah. Iyo, barang lah. Kalau dibunuah, ayo mati mungkin. Ah, dak ayo gek lah, Bu. Jadi apo calonnyo lah? Jadi, ngomong dia ko, jam 3 apo mah? Dah tuang muko dia mah. Kalau duduk dah nak. Ah, jadi, ya, ayo kan, Bu, ya. Ya. Sak balabang, balasak manangguang. Apo dek lasak manangguang lah? Iyo, kan nyo iko urang lasak lah. Iyo. Tu iko urang manangguang. Tapi manyangkau ka banda ni tu. Nak bakarajo ndak? Ayo. Anu je lah. Iyolah, ni, Pak, mata taman tu, eh. Kalau tu tangko kati ni, yo, pai lah soalnyo. Kalau nak sakik ni, tu datang, paruik, ati, jantuang, ayo tanang. Makin kore tu, makin sakik mungkin dah kalau kurang, ah. Nah, tu lah datang gigiknyo. Lah, golak, lah. Tu golak tu manangih, mah. Atau tantang mano deh? Ah, iyo borek lawan ko. Borek lawan, ah? Iyo. Tapi dia cubo lah. Soalnyo dia lah timbul tadi lah. Iyo. Kalau kena baliak tu dak mungkin lah. Iyo. Tapi, ya mungkin-mungkin ya, kalau dak kan kalah, kalau dak menang, Pak. Cubo lah. Buat lo. Ah, iyo bahayo. Tu apo tu, eh? Yo, dia cubo tadi. Ada tu dah, indak ukun aku. Ha. Kau kuah lah. Kenal lo? Pak duduan lah. Yo, goreng lawan nak. Yo, tapi nyo kan lah ampia lah. Yo, karajo lah, dukun urang kok mati kan, dukun urang mati, jadi ndak usah mati, kalau gini dah karajo nak tolong dukun ada, ada mati lah, lah. Oh, iya, iya. Jadi jadi baik usaha tak? Ah, yo, oke, periksa lah semua. Iya. Ya, surang lah saya kena. Iya. Ya, itulah. Itulah, ya, banyak apa tu deh, kajahatan tu, pesawat lah, sudah nanti bawah. Ya, ya, ya. Bisa, hubungi ya. Adi, nomor apa ya, hubungi, Sok? Nomor tu, nomor apa? Nomor rumah, awak masalah Singapura pergi. Ah, iya, iya. Singapura mana? Jalan apa? Pramuka. Lah, iya. Nan di dekat masjid tu, ah. Ah, singgah masjid tu, Kak. Soalnya urang ado masjid dia kalau ado wakatu, ah. Tu dia, dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh lah. Minta ubek ah. Ayo, tantu itu minta ubek. Apo ubek eh? Ubek gigi iko ponakan ko balubang. Ah, ayo jo tang ke rumah ya. Oh, dicegak lah lu bantuak lu ha. Iya, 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 iya. Tahu itu tunjuak urang apo tu? Iya, kalau iya, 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 iya. Apo, Bah? Urang nyo padu lagi, ya. Mana ko? Iya. Tapi pakai lagi mana? Mana kita? Iya, kopi. Anu tah? Anu dukun ajo nah lo. Anu dukun ajo nah lo. Den. Tuan, apo ikon tan deh? Ya. Asisten ko nyo ya? Penipu, dukun penipu. Yo lah, tadi lah manipu, ado tawa pandai-pandai juo dengan ni mah. Tapi lah deboi koi kamari lah tando. Mano lo pandai ah? Tapi pandai manyihir dengan ni. Aduh, lah. Petang lah. Yo, pulang lah, ha. Eh, isok ado urang sok tadi telepon lo. Iyo. Lah kaki baju ni lah, banyak ko. Eh, telepon ni, ni. Ha, tu. Yo tu nangkek. Kau kurang di bolo. Ah, tiba-tiba lah urang. Mano kak, eh? Timbul lah, boleh, boleh, boleh. Banyak Korea. Apo, ah? Serius lah, ah? Tak cayo nah. Iya, iya. Mano kak, dah? Ini baliak lah, ya. Korojo tu baliak lah. Ah, apo, ah? Jadi, murah tolong dah nah, dah lah tu, ya. Ikan nak Korea? Iya. Aduh, ya. Baru pun asli, kiro nak tapak itu lah, Mak. Ah, tu pun taruh lah, Mak. Dibilang lah. Ya. Dilem ke dia orang rasa. Ai, ai.